Ko e faingamālie ko eni ke tau kamata ʻaki ʻetau fehangahangai fakalaumālie ʻo e Sāpate fakakoloa ko eni, ʻa ke tau hanga ki he ʻOtua ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻAfiona, ʻoku mau tuku kolōlia pea mo kakai, mau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni, kaeʻumaʻā e Sāpate fakakoloa ʻoku ke fakaʻatā ke mau ʻinasi ai he faingamālie ʻo e moʻui. Mau fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē ʻoku ke tokonaki maʻa ʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, siʻomau ngaahi loto fale fakafāmili, maʻa e fonua pea mo e lotu. Fakafetaʻi atu he meʻa kotoa pē, meʻa naʻa ke fai ʻia Kalaisi Sīsū ke ʻuhinga ai ʻemau tuʻu he ngaahi ʻaho ko eni ʻo lea mo fakamoʻoni koeʻuhi ko ho huafa. Tāpuekina mai e loto kotoa mo e fofonga ʻo siʻomau kāinga Tonga, mau takamuli he fonua ni, pea pehē ki ha feituʻu ʻi māmani, pea pehē ki Tonga foki. Mau fakatauange pē ke anga makehe mai ho Laumālie ʻo fakatapui ʻemau moʻui. ʻIkai ko ia pē ka tuku ke hoko e faingamālie ni ko e ʻepoki foʻou ia ke ne lava liliu kava ʻemau moʻui, mo e ngaahi meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke kakapa ki ai homau loto mo ʻemau fononga ʻo fakatatau ki ho finangalo. Liliu kimautolu ʻe ʻAtonai Sihova, pea tuku ke ongo mai ho leʻo, ke fai homau fakatauʻatāina maʻa e lāngilangi ʻo Kalaisi, pea mo hoʻo folofola. ʻIa Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni, ʻoku lau ko e monū mo e tāpuaki ʻetau feʻiloaki ʻi he tali tauʻanga ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne fakapulupulu ho loto fale kaeʻumaʻā siʻo fāmili, kaeʻumaʻā e feohiʻanga ʻoku tau kau ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko e ivi ʻo e kolosi. Ko au Hemasi Fīnau, pea mei he Potungāue ʻEvangeliō ʻa e Siasi Uēsiliana Kakai Tonga New Zealand, Diabolum Centre. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou lau ko e koloa mo e monū, mo e tāpuaki lahi, fiefia ke u talitali lelei kimoutolu ʻi he feohiʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni ʻoku toʻo ia pē mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kāinga Kolinitō, pea ko e ʻuluaki vahe ki hono 14, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. 1 Kolinitō, vahe 3 pea ko e veesi 1 ki he 14. Pehē foki kāinga, naʻe ʻikai te u lava ke lea kiate kimoutolu ʻo hangē ki ha kau fakalaumālie, kae hangē pē ki ha kakai naʻe kakano ʻatā, ʻio, ʻo hangē ko ha kau valevale ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e huʻakau ia naʻa ku fafanga ʻaki kimoutolu, ka naʻe ʻikai ko e meʻa mālohi. He kuo teʻeki ke mou makalohi, ʻio, naʻa mo eni kuo teʻeki ke mou makalohi, he ʻoku mou kei fakakakano seuke. He kapau leva ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa e meheka mo e fetuʻusi, ʻikai ʻoku mou fakakakano ʻi he laka fakaetangata pē? He ko e lau ʻa hamou taha, ʻoku ʻo Paula au, kae pehē ʻe taha kehe, ʻoku ʻa ʻApolosi au, ʻikai ko hoʻomou fakaetangata pē? He ko e hā ʻa Paula, ko e hā ʻa ʻApolosi? Ko e ongo sevāniti pē ʻa ia naʻe fō ai hoʻomou lotu. Pea naʻa mo ia, ko ʻena ʻange pē kiate kimoutolu takitaha ʻo fakatatau ki he meʻa kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻaʻaku ʻa e tō, ka naʻe ʻa ʻApolosi e fakaviviku. Ka ʻe ʻOtua pē ʻa e fakatupu. Ko ia, talaʻehai ko ha meʻa ia ʻoku fai ʻe he tō, pe ko ha meʻa ia ʻoku fai ʻe he fakaviviku, ka ko ia pē ʻoku fakatupu, ʻa ia ko e ʻOtua. Pea ko eni, ko e tō mo e fakaviviku ʻoku na faʻahinga, ka ʻe maʻu takitaha ʻene totongi ʻaʻana ʻo fakatatau ki heʻene vikiviki ʻaʻana. He ko e ongo kaungā ngāue kimaua mo e ʻOtua, ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langa. Ko au ʻi heʻeku fai ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, naʻa ne ʻomi ne u ʻai e makatuʻunga ʻo taau mo ha tufunga poto, ka ko e langa hake ʻoku fai ʻe ha taha kehe. Ka ke takitaha tokanga ki he anga ʻene langa. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai mo ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē ne toka ʻai, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fai ʻe ha taha ʻene langa ʻi he tuʻunga ko ia, ʻo ne langa koula, siliva, maka mahuʻinga, ʻakau, ngusie pe veve, ʻe faifai pea eʻa ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha. He ʻe sivi ia ʻi he ʻaho lahi koeʻuhi ko ʻene hoko mai mo e afi, pea ʻe sivi takitaha pe kuo fēfē. Kapau ʻe tuʻu ʻa e ngafa ʻa ha taha ʻi he langa fale, te ne maʻu totongi. Kapau ʻe vela ʻo ʻauha ʻa e ngafa meʻa, ʻe mole ʻene totongi. Ka te ne hao ʻe ia kae hangē ko ha hao pē mei he loto afi. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻiloa ki he taimi ʻo e tumutumu ʻo e liukava ʻo e fakatauʻatāina he malaʻe ʻo e ʻilo fakapolitikale he fonua hau ko ē ko Pilitānia, he kuonga e toʻa ko ē naʻe ʻiloa ko e Palēmia, ko e taki loia Pilitānia ʻi onoʻaho, pea ʻoku ou tui hoko ʻa Winston Churchill ko e tangata ʻoku pehē ʻi he lekooti ʻo e kau makamaile ʻo e malaʻe politikale, ko e taha eni e tangata fika tolu ʻi he tumutumu taha ʻo e ngaahi liukava. Naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga, ko e tangata ni ko e meʻa naʻa ne lea ki ai, ko e meʻa pē naʻe moʻui ki ai. ʻI he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, naʻe mahino e tuʻukimuʻa ʻo ʻene ngāue naʻe fai, mo e ngaahi liliu fakaofo naʻe hoko he fonua. ʻO ala ange ki ai e fāmili, pea pehē ki he ngaahi nofo fakalotu, ʻo kau ai mo e feituʻu lahi puleʻanga. Tautautefito ʻi hono fakalele puleʻanga hau ko ē. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui naʻe ʻunuʻunu atu ha fefine faiongoongo mo haʻane pepa, mo haʻane peni, ko e fakatalanoa kiate ia ʻa e ngaahi meʻa fakaofo naʻe hoko ʻi hono taimi. ʻO aʻu pē ki he fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa e tangata ni, ʻo ne ʻeke he fefine, ʻoku ʻi ai ha meʻa kehe ʻoku ke fiemaʻu ke ke lea pe te ke talanoa mai? Tali mālie naʻe fai ʻe he tangata ni ʻo mākaʻi he fefine ni ʻa e kupuʻi lea mahuʻinga ko eni ʻoku kei tuʻu ia ʻi he mape folau e fonua ni pea mo e kakai tokolahi ʻi he malaʻe hisitōlia mo e politikale. Ko e kiʻi konga lea ʻoku mākaʻi tokua ko e konga eni ʻo e ngalu tuku ʻo e lea fakaʻosi ʻa e tangata ni pe ko e helo Pilitānia, ʻa Winston Churchill. I have found another life between your arms. ʻIkai ke ʻuhinga mālie ki he fefine. Ka fakatokangaʻi pē ʻoku kuikui e tangata ni, pea naʻe toe fehuʻi atu kia Winston Churchill pe ko e hā ʻene ʻuhinga. Pea tuhu nimaua pē tangata ki ʻolunga ʻene talaange, I have found another life between your arms. Tokua ʻoku ou toe maʻu ha moʻui foʻou pe makehe koeʻuhi ko ho ongo uma ʻe ʻOtua. Ko e fakatalanoa mālie ʻaho ni, ko e feinga ʻa Paula, toe feinga ʻa Sīsū ke fakamanatu ki he loto fale ʻo e siasi, pea mo e ʻaposetolo ko e helo ko eni ʻo e muʻaki siasi, ke fakamanatu ʻa e koloa mahuʻinga ko ia. Hangē ko e lea ʻa e, I have found another life between your arms. Ko e fehuʻi mahuʻinga ʻaho ni, tau fakaaʻu eni ki he fakaʻosinga e taʻu. Ngalu tuku eni ʻetau fononga he vahaʻataʻu ʻetau fakakoloa ko eni. Tau aʻu ki he tuʻu ʻetau fononga he tetepu e taʻu. Ka ko e fehuʻi mo e fehuʻi ko eni, ko e uma ʻo hai ʻoku hilifaki ai ʻetau moʻui? Ko e uma ʻo hai ʻoku māfana ai ʻetau moʻui? Tokua ʻoku maʻumaʻuluta ʻetau nofo pea naʻa mo e lotu e ʻaho ni mo e fonua. I have found another life between your arms. Ko e fakakaukau ʻa e toʻa ni tokua, ko e moʻui makehe taha ʻoku ne maʻu, naʻe ʻikai ko e liliu fakapolitikale naʻa ne fai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku falala ki he uma ʻo e ʻOtua, ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua maʻana ko ia e koloa ko ia. Ko e fakatalanoa ʻaho ni feinga ʻa Paula ke fakamanatu ki he kāingalotu ko eni Kolinitō, koeʻuhi naʻe faingataʻa ʻena fekuki fakaʻaho mo e siasi. Pea ʻoku ou tui ko e fakatalanoa atu eni ʻo feʻunga mo e loto fale ʻo e siasi. Fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Toe pē nai ha uike ʻe ua nai mo e konga pe tolu, tau ikunaʻi e 2017. ʻOku ou tui ko e talanoa mahuʻinga ki he siasi ʻe mahuʻinga ʻoku te fakatalanoa he ʻaho ni. Kaveinga ʻaho ni ʻoku pehē hono fakakaukau: Tokanga ki hoʻo langa ʻoku fai. Ko hono toe fakalea ʻe taha, tau takitaha tokanga ki heʻetau langa fakafoʻituitui ʻoku fai. ʻOku ou tui ʻe ʻuhinga mālie e fakakaukau. Pea ko e pole naʻe tokanga ʻa Paula ki ai. Ne ʻilo e anga tuʻunga siasi, hangehangē ʻoku tuʻu malelengofua, hangē ʻoku kamata ke konga e tokanga e siasi ki he ʻOtua, tapu mo kinautolu. ʻIkai ko ia pē, kamata ke fakafaʻafaʻahi ʻa e siasi. There's so many body in the church. Ko ʻApolosi, ko Paula, ko Kīfasi. Kae feinga ʻa Paula ke fakamanatu kiate kinautolu, ko kinautolu ko e uma ngāue pē ʻo e ʻOtua. Ko e nima ngāue ʻo e ʻOtua. Ko ia ko e tokotaha taha nautolu ko e fakaviviku, ko e tō, ko e tokotaha ʻoku fakafua pe fakatupu, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Pea ne feinga ke fakamatala ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana faikehekehe mo Kīfasi mo ʻApolosi. Ko e ongo sevāniti pē kinautolu ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, tau takitaha tokanga ki he anga ʻetau langa ʻoku fai. Mahuʻinga ʻaupito e fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni ke fehuʻi heʻetau moʻui fakafāmili, fakafoʻituitui mo e siasi, fēfē anga ʻetau langa ʻoku fai. Mole ke mamaʻo e fakatalanoa ni ʻoku ʻuhinga ʻi ha koloa ʻo eni. Fakaʻofoʻofa pē ʻa e fale ia, mo e ngaahi langa kotoa ʻi tuʻa. ʻOku fakatalanoa atu eni ki hotau tangata ʻi loto, pea mo e tuʻunga ʻetau moʻui fakalaumālie ʻa e siasi. ʻOku ou tui ko e ʻelito ia pe ko e ʻelemēniti mahuʻinga ia. Kiate au, ko e kanoloto ia e meʻa ʻoku tokanga mai ʻOtua maʻa e lotu fakalēsoni ʻaho ni, ko e siofi hotau tangata ʻi loto. Tau takitaha tokanga ki he anga ʻetau langa fakafoʻituitui ʻoku fai. ʻUluaki meʻa te u lave ki ai ko hono fakakaukau, ko e moʻui, ko e meʻa ia kuo pau ke langa. Kāinga lotu, kāinga fakakalisitiane, siasi fakakalisitiane, kāinga Tonga. Ko e moʻui fakakalisitiane, pe ko e moʻui ʻia Kalaisi Sīsū, ko e meʻa ia kuo pau ke langa. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku ʻotomētiki pē, pea fuʻu tangata ʻiate ia pē. Naʻa ku lave he ngaahi uike kuo hili ki he mahuʻinga ʻo e pēpē fakalaumālie, pea mo e tisaipale matuʻotuʻa fakalaumālie. Being a convert, being a disciple. Ko e ongo meʻa kehekehe ʻe ua. Ka kuo pau pē ke tau hoko ki muʻa, ʻo hangē ko e tama ko ē, ʻo pēpē fakalaumālie, pea tokoni mei he pēpē ki he stage hoko ko e tisaipale matuʻotuʻa fakalaumālie. ʻOku ʻikai finangalo e ʻOtua ke pēpē fakalaumālie pē toʻu tangata siasi. Ko ʻene kaveinga ngāue lahi taha he fekau lahi taha, ke ngaohi kitautolu ko e kau Kalisitiane matuʻotuʻa ʻoku moʻui liuliunga, ke fakaaʻu ʻa e fekau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e kosipeli naʻe malangaʻi ʻe Sīsū, mou fakatomala he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e fakakaukau ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Tau takitaha tokanga ki he anga ʻetau langa fakafoʻituitui. Kapau ko ʻetau huluhulu he ʻaho ni, ʻuluaki tefitoʻi fakakaukau ko e moʻui faka-Kalisitiane. Ko e moʻui ʻa e tisaipale ko e meʻa kuo pau ke langa. Naʻá ku lave ki ai ʻanenai ko e kiʻi ʻotomētiki pē, pea hoko mai ʻo pehē. ʻIkai. Ko e tokolahi ko ʻetau fakakaukau, ko e ʻosi pē ʻetau tali e kalasi, pea tau kau ki he siasi, ʻosi ʻotomētiki pē meʻa lahi ʻene tānaki mai. Meʻa pē taha ʻoku ʻotomētiki ʻene faʻaki ʻi ho mafu pea mo au, mo ʻetau moʻui, ko ʻetau maʻu e moʻui taʻengata. Fakatonuhia ʻi he tui, tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko hono lalanga ko ē hotau tangata ʻi loto ke matuʻotuʻa fakalaumālie, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ʻotomētiki. Ko ha meʻa ʻoku pau ke, it's take time, ʻoku ʻi ai e taimi lahi fiemaʻu ke fakamoleki ki ai. Ki hono fai hono lalanga meʻa ko ē ke ʻalu pē ʻaho, tau hikihiki pē, mei he step ʻuluaki ki he ua tolu. Natula pē he tau lalanga e finemātuʻa Tonga, ʻi he ʻaneafi mo e ʻaho ni Tonga. ʻI ai e taimi lahi e fakamoleki, ke lalanga e fala ʻo aʻu, ko e hā e lahi taha e ala fai meʻa. ʻOku ʻikai ko e ʻotomētiki pē kuo kakato ʻa e fala ko e fala 15. ʻE kamata māmālie pē he hono lalanga ʻe he fefine poto ko ē ʻo e toʻu lalanga, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he kakato ʻa e ikuʻanga ʻo e fala ko ē. ʻOku natula pē he anga ʻetau fononga he moʻui faka-Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui ko e pole naʻe tokanga ʻa Paula ki ai. Ko e moʻui, ko e meʻa kuo pau ke langa. Ne ʻilo e palopalema naʻe hoko he siasi. Ko e kamata ke fakafaʻafaʻahi e siasi. Pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi ko ē ʻaho ni, ʻo fehuʻi mo fehuʻi mai ko ē. Hā e ʻuhinga tefito naʻe hoko ai e palopalema ko eni ʻo nau fakafaʻafaʻahi, ko Paula, ko ʻApolosi, ko Kīfasi. Hangē ʻoku afe tokolahi ki hē, take favor he tokolahi tama ko ē, mo e tokolahi. Hoko he lotu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku poleʻi kitautolu he loto fale siasi. Ko e ngāue ʻa e tēvolo pe ko Sētane ʻoku fai, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo veuki e maʻumaʻuluta ʻo e nofo ʻa e lotu. Unity of the body of Christ. Ke hoko e ʻū meʻa ko eni, ko e foʻi lea mahuʻinga taha ʻoku fufū pē tuli mui maʻu pē ʻa ki tuʻa he talanoa ni. ʻOku ngāueʻaki he tohi Sēmisi ʻa e foʻi lea ko ē ko e favoritism. Tau faʻa ui maʻu pē ko e favor, tau filifilimānako, ko e tamaʻi ʻa meʻa, ko e ʻulungaanga pehē. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe fanauʻi he tangata, ko e meʻa ʻoku hanga he tēvolo ʻo ʻoʻi ki hotau loto. Koeʻuhi ke tau saiʻia hē, fehiʻa ki hē, saiʻia hē. ʻO hoko e meʻa ʻoku ui ko e māvahevahe ko eni, ʻo Paula, ʻApolosi mo Kīfasi. Ko e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni mahuʻinga ʻaupito ʻetau sio ki he loto fale ʻo e lotu ʻaho ni. Hā e ʻuhinga tefito naʻe hoko ai e meʻa ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he tēvolo pe ko Sētane he loto fale ʻo e lotu. Ko ʻene feinga pe ko ʻene palani ngāue, ke veuki e maʻumaʻuluta e nofo ko ē ʻa e sino tapu ʻo Kalaisi. ʻOku manatuʻi maʻu pē kāinga Tonga, ko e siasi ko e sino tapu ʻo Kalaisi. Kapau ko e meʻa ʻoku tapu, ʻoku tapu hake hanga ʻe ha tangata ʻo maumauʻi e sino tapu ʻo Kalaisi. Ko e taha e angahala tefito ʻoku hoko he lotu ʻaho ni, ko e faʻa hoko veuki he tokolahi ʻa e anga e maʻumaʻuluta e nofo ʻa e siasi. ʻOku ou tui ʻe poleʻi koe mo au he ʻaho ni, mahuʻinga ʻeta hoko ko ha tangata mo ha fefine ʻoku ta kau ki hono langa e siasi ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke ta hoko ko e tūkiʻanga pe ko e palopalemaʻanga ʻo e kakai ʻa ia ko e siasi ʻo e ʻEiki he ʻaho ni. Ko e moʻui, ko e meʻa kuo pau ke langa. Mahuʻinga ʻaupito, tatau pē he moʻui ʻa e tangata, ʻa e physical, pea mo e meʻa fakalaumālie. Kuo pau pē ke langa e meʻa ko ia ia. Kapau he ʻikai fafanga hotau tangata ʻi tuʻa, ʻikai ke tau lava tupu moʻui lelei fakasino. Kapau he ʻikai fafanga hotau tangata ʻi loto, ko e meʻa tatau pē ki he anga ʻo ʻetau fononga he moʻui fakalaumālie. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia ʻo e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Paula. Fakalea ʻe Paula heni, ko kimoutolu ko e kau palevale ʻia Kalaisi Sīsū. Naʻe ʻikai ke mou makalohi, koeʻuhi he ko e huʻakau pē ʻa e pēpē. Ko e taha e palopalema lahi taha ʻoku fononga e moʻui faka-Kalisitiane he ʻaho ni. Faʻa fakakaukau e tokolahi ʻa ko ē, ko ʻete maʻu pē ʻa Kalaisi, te ʻosi tangata ʻia Kalaisi taimi, ʻikai. Ko e palopalema ia hono ua, ʻuluaki, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he tēvolo, ko hono ua, ko e pēpē fakalaumālie ʻa e siasi faka-Kalisitiane. Ko hono ʻai ke mahino ange, ko e pēseti māʻolunga ange ʻa e kau valevale fakalaumālie, he matuʻotuʻa fakalaumālie. ʻA ia ʻoku hanga maʻu pē, ʻoku veipā maʻu pē ongo meʻa ʻe ua ko eni. ʻI ai e taimi lahi ʻoku nau tuʻu fehangahangai maʻu pē naua ia. ʻI ai e taimi lahi ʻoku ʻikai ke kāinga ʻa e valevale fakalaumālie mo e matuʻotuʻa fakalaumālie. Kae ʻoua leva pē kuo hiki e tō ko ē, mo e tuʻunga ko ē moʻui ʻa e pēpē fakalaumālie ke kaka ke aʻu ki he lēvolo ko e matuʻotuʻa fakalaumālie. Pea ʻiate ia he taimi tatau pē, ʻoku malava ke tuʻu maʻa hanga pe veʻeteka fakataha ʻa e misiona ko ē hono langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE toki malava pē ke langa e puleʻanga ʻo Sīsū Kalaisi pe ko e ʻOtua ʻe ha kakai ko e kau matuʻotuʻa fakalaumālie. ʻOku ʻikai lava ia ha pēpē fakalaumālie. Hangē pē ko ʻetau nofo ʻi Tonga, pe ko eni. ʻOku taimi lava ke tau puʻi ki ha pēpē lolotonga ʻene māhina ʻe tolu ke ʻalu ʻo ʻomai ha māsima, pe ko ha foʻi mā, pe ko ha hina huʻakau mei he teuli, pe ko ha falekoloa. ʻE toki malava pē ki ha taha kuo fuʻu lahi ʻo tangata. Ko e natula ia ʻoku fōlinga mo e anga ʻetau fononga he moʻui faka-Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui ko e palopalema hono ua ē, ʻuluaki, ko e feinga ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo veuki e sino tapu ʻo Kalaisi. Ko e taumuʻa ngāue pē ʻa e tēvolo ʻoku taha pē. Ko ʻeku haʻu au ke maumauʻi, kaihaʻasi mo tāmateʻi. Ko e fakakaukau ia ʻa e tēvolo, Sione ʻuluaki 10. Sione 10, veesi 10. Pea ʻoku ou tui ko e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni, feinga ʻa Paula ke ne hanga ʻo fakaʻaliʻali e sīpinga mo e mōtolo mahuʻinga ʻe tokanga e siasi ki ai he fakaʻosinga taʻu ko eni. Fēfē anga ʻetau langa ʻoku fai. Mahuʻinga ʻaupito kāinga Tonga, ke tau takitaha tokanga ki he anga ʻene langa. Kapau ʻe lelei ʻete langa fakafoʻituitui, ʻe lelei e langa e fāmili. Kapau ʻe lelei e langa e fāmili, ʻe lelei e langa e sōsaieti mo e siasi. ʻOku ngaʻunu pehē ʻa e anga e ngaahi siakale ko ē ʻo e langa. Kuo pau pē ke kamata he moʻui fakafoʻituitui, moʻui ʻa e kiʻi fāmili, moʻui ʻa e sōsaieti ʻoku tau ʻi ai, pe ko e siasi, pe ko e community. ʻOku tau hiki pehē ʻetau fononga. ʻOku ʻikai malava ke tau langa atu ʻo teʻeki ke kamata lelei ʻa loto. Ko e ʻepoki mo e siakale foʻou ko ē langa ʻoku kamata maʻu pē ia kita fakafoʻituitui. Kapau ko e tamai kita ʻe kamata ia kita, pe ko e faʻē. ʻA ia ko e ongo mātuʻa, lalanga ki he fānau, ʻa ia ko e fakakaukau ia. Tēkoloʻi fakafoʻituitui kita. ʻOsi ko ē kapau ko e ongo mātuʻa, ʻalu ki he kiʻi fānau, ko e meʻa ko ē ʻe maʻu meʻatokoni mei ai e mātuʻa fakalaumālie, ko e meʻa ia ʻe huhua ki he loto fale fāmili. Ko e meʻa tatau pē te tau lava tekeʻi he sōsaieti mo e siasi. ʻA ia ko e ʻū siakale mahuʻinga kuo pau ke tau tēkolo heʻetau fononga he moʻui fakalotu. Sio ʻa Paula ʻo ʻilo ko e vaivaiʻanga eni mo e palopalema e siasi. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke fiemālie e tēvolo ka ne feinga ke veuki e sino tapu ʻo Kalaisi. Mou manatuʻi ko e taumuʻa ngāue pē ia ʻa e tēvolo ʻoku fai. Ko hono ua, ko e tokolahi e pēpē fakalaumālie. Pea ʻikai ko ia pē, ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻosi fiemālie pē he pēpē fakalaumālie. Taha e palopalema lahi taha ʻo e ʻaho ni. There's a lot of people, they're so comfortable of being a baby. ʻI he loto fale ʻo e lotu he ʻaho ni. Ka ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ia ke fakamanatu kiate kitautolu, naʻe ʻikai design e siasi ke mōtolo pehē. Ko e loto fale lotu faka-Kalisitiane, ʻoku fiemaʻu ia ke mōtolo ʻaki ʻa e kau tisaipale matuʻotuʻa fakalaumālie. Ko e muimui moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua he talanoa ʻo e ʻaho ni. Pea sio e ʻaposetolo ni ʻo ne fakatokangaʻi. Pea ko e lotu lahi mo e fakakaukau ke fakamanatu kiate kinautolu. Fakatalanoa e ngaahi veesi ʻuluaki ki ai, veesi ʻuluaki ki he tolu. ʻA e meʻa mahuʻinga ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ʻuluaki, ko e moʻui faka-Kalisitiane, ko e meʻa ia kuo pau ke langa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau fili ki ai. Manatuʻi e moʻoni ko eni. Ko e tatali ʻa Kalaisi ko e meʻa ʻoku te fili ki ai. Ko e lalanga ko ē ki heʻete moʻui, ʻete moʻui faka-Kalisitiane, ke tupu ʻafaʻafa matuʻotuʻa fakalaumālie, ko e meʻa ia kuo pau ke fai. ʻA ia ko hono fai ki ai ʻoku pehē ni. Ko e fili ko ē ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ke tau tali ʻa Kalaisi, ke tau maʻu e moʻui taʻengata, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, it is a choice. Meʻa ʻoku pau ke ke fili ki ai, pau, ko e meʻa ʻoku timani ʻana. Ko e matuʻotuʻa fakalaumālie, ko e meʻa ʻoku timani. It is a command. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni pau ia ʻa e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ke hoko kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni naʻe hoko he moʻui siasi. Naʻa nau nofo fakautumauku ki he faiako ʻa e kau ʻaposetolo. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko he lotu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e pole mahuʻinga ia ʻoku fiemaʻu ke lalanga e mafu e siasi. Ko ha siasi ʻoku fakautumauku ʻenau langa ʻi he faiako ʻa e folofola, ʻa ʻenau hoko he moʻui siasi. Ko e moʻui, ko e meʻa kuo pau ke langa. Ko e mahuʻinga e langa kuo pau ke pau ʻa hono makatuʻunga. Kapau ko e moʻui ko e meʻa kuo pau ke langa e moʻui faka-Kalisitiane. ʻUluaki meʻa mahuʻinga taha he langa e moʻui faka-Kalisitiane kuo pau ke pau e makatuʻunga. Ko e taha e palopalema hono ua, hono tolu ko ē naʻe hoko he talanoa. ʻIlo ʻe Paula ko e tokolahi ʻoku teʻeki ke pau e makatuʻunga ai. Hangehangē, nau feinga nautolu ke hiki fakalaka e langa ia ki ʻolunga kae ngalo e makatuʻunga, ʻa ia ʻoku tuʻu ai e fale. Kāinga Tonga. Ko e taimi lahi fakahoko pē fononga he siasi ʻo pehē. ʻOku ʻi ai pē tokolahi ʻoku kau ki he lotu faka-Kalisitiane. ʻOku teʻeki ke nau maʻu nautolu e fakakaukau e makatuʻunga. Pe kau mai ki he siasi, teʻeki ke nau maʻu ʻa Kalaisi. Ko e makatuʻunga, ʻoku makatuʻunga ʻi he tali ʻo Kalaisi ko hoto Fakamoʻui. He tui. Ka ʻoku ʻikai ko e maʻu lotu ki he siasi ʻo Kalaisi. Ko e meʻa kehekehe ua. ʻE malava pē ke ke maʻu lotu koe taʻe ʻilo ʻa Kalaisi. Ka ʻoku totonu ange ke tau maʻu ʻa Kalaisi, pea toki fai ʻetau maʻu lotu. Kae ʻuhinga mālie ʻetau fononga he lotu faka-Kalisitiane. ʻOku toki lalanga e moʻui faka-Kalisitiane he tangata ʻoku pau e makatuʻunga. Ko e moʻui faka-Kalisitiane ko e meʻa kuo pau ke langa. ʻUluaki, ko e mahuʻinga e langa kuo pau ke pau hono makatuʻunga. Kuo pau ke pau ia kāinga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻe fakaʻaloʻalongaua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke toe fehuʻia. He ko e fili lahi taha ʻe pau ko e veiveiua. Ka veiveiua ʻetau langa ʻoku fai, ʻe holofa vave pē fale ko ia. Taimi siʻi pē ʻoku ʻasi ʻa e palopalema ko ē ʻo e ʻikai ke pau e makatuʻunga. ʻUluaki fakakaukau ia kuo pau ke langa, ke pau e makatuʻunga. Naʻe sio e ʻaposetolo ʻo ʻilo, ko e tokolahi ko ē naʻe tuʻumāliengofua ʻenau moʻui ʻi Kolinitō, koeʻuhi ko e ʻikai pau e makatuʻunga. Pea ne tala he te ʻai ha taha mo ha makatuʻunga kehe. Ka ko ia pē naʻe tokaʻi ʻia Kalaisi Sīsū. Kāinga Tonga, ko e makatuʻunga pē taha ʻo e lotu faka-Kalisitiane mo e siasi faka-Kalisitiane ʻo e ʻaho ni, mo ha toe kuonga, ko Sīsū Kalaisi pē taha. Pea pilioti ai. ʻIkai ha toe meʻa ia ʻe tānaki mei mui mo muʻa kia Sīsū Kalaisi ke hoko ko e makatuʻunga. Mole ke mamaʻo. Te tau talanoa fakafolofola he tohi onoono e Tohi Tapu, ʻoku tuhu pē he meʻa taha, ko e ʻOtua, ko Sīsū Kalaisi ʻiate ia, ko ia e makatuʻunga e lotu faka-Kalisitiane. Pea kapau ko ia, mahuʻinga ʻaupito ke ʻunuʻunu ʻetau langa he ʻaho ni, mo e fakaʻosinga e taʻu ni, fakapapauʻi ʻaupito ʻoku pau hoʻo maʻu ʻa Kalaisi ko e kamataʻanga ia ʻo e langa ʻoku fai. Ka mole makatuʻunga, ko hono fale ʻe taha ʻoku taʻeʻaonga e ʻū meʻa kotoa mei mui. ʻOku ʻikai ʻuhinga mālie ke lava ai ʻo ʻilo ʻoku matuʻotuʻa e tangata fakalaumālie. Pea ko e ʻuhinga ʻoku pēpē e tokolahi ko e teʻeki ai ke pau e makatuʻunga. Pea ko e taimi ʻoku ʻikai ke pau hotau makatuʻunga ʻoku pehē ni. Tau tuʻumāliengofua maʻu pē. Ko e hoko pē ha palopalema ʻoku tau kau ki ai. Hoko pē ha meʻa ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ʻe kau ki fē. Ko hono fale ʻe taha ʻoku tētē holo pē hangē ha lofa ko ē ʻoku motu hono hiku. ʻIkai ke mahino pe ʻe iku ki fē, pe ʻe kau ki fē. ʻOku ʻi ai e tokolahi pehē he moʻui faka-Kalisitiane ʻoku pehē. Pea ko hono ʻuhinga tefito ko e ʻikai pau e makatuʻunga. ʻA ia ko hono fale ʻe taha, it's very unstable. Tuʻumāliengofua ki ha meʻa pē ʻata e fononga ngata ke fie kau ki ai. Pea ko e taha e palopalema lahi ʻoku hoko he lotu faka-Kalisitiane he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e fakatalanoa ko eni mahuʻinga ʻaupito ke fofoa e laumālie ʻo e ngāue, ʻo e ngaahi tisaipale he loto fale ʻo e siasi. ʻA eni he ʻaho ni. Mou ʻilo e siasi ʻo ʻaneafi, naʻe lava maʻanu e lotu faka-Kalisitiane he toʻu tangata ʻa Paula meʻa koeʻuhi naʻa nau tokanga he meʻa ko ē. Pea ʻoku ou tui ko e mōtolo eni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke foki e siasi ki ai, ʻo ha toe kuonga ʻo e ʻaho ni ki ai. Fiemaʻu ke tau sio ki he mōtolo ko ē naʻe falaka mei ai muʻa e siasi. Talaange ʻe Paula, ko au ia mo ʻApolosi mo Kīfasi ko e kau tō fakaviviku mo e hā fua. Ko Kalaisi ko e tokotaha ʻoku ne fai e fakatupu. ʻA ia ʻoku feinga ʻa Paula ke fakafaikehekehe e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai langa ha moʻui ʻo ha siasi, pe makatuʻunga ha ngāue fakalotu ia ʻi ha tangata. Ko Sīsū Kalaisi ko e makatuʻunga pau e siasi. Tuku ke fakamanatu atu kāinga Tonga. Kapau ʻoku tau kau ki he siasi koeʻuhi ko e faifekau, hūfanga he fakatapu, ko hotau fāmili pe ko e taki. ʻOku fakaʻamu ke poleʻi koe, ʻoua naʻa ke maʻu e teolosia taʻefakaʻotua hala ko ia. Ko ʻetau kau ki he lotu faka-Kalisitiane koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi ko e makatuʻunga. Ko e tangata kotoa he siasi, ko e meʻangāue ʻa e ʻOtua maʻa e siasi ke fai ʻaki hono langa e siasi. Ka ʻoku ʻikai ko kitautolu e makatuʻunga e siasi. Ko tautolu ko e konga tautolu e sino ʻo Kalaisi, ko e kupu moʻui ʻo e sino tapu ʻo Kalaisi. Manatuʻi ko e ʻulu ko Sīsū Kalaisi, pea ko ia e makatuʻunga. ʻOua ʻe falala ki ha tangata ʻo lahi he falala ki he ʻOtua. ʻOua ʻe faaki ki he poto ʻo e tangata ʻo lahi he poto ʻo e ʻOtua. Fakakaukau ʻuluaki. Kapau ko e moʻui ko e meʻa kuo pau ke langa, ko e mahuʻinga e langa kuo pau ke pau hono makatuʻunga. ʻOku ou fakaʻamu ke paasi e moʻoni ko eni. Ka teʻeki ai ke ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi koe, ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui faka-Kalisitiane mo e lotu faka-Kalisitiane. Ongo meʻa ʻe ua ko ia. Ko e moʻui faka-Kalisitiane pea mo e lotu faka-Kalisitiane, kamata he langa he makatuʻunga. Ko e pau ke tau tali ʻa Kalaisi he tui, ʻetau fakatomala, tui ʻo fakaafeʻi ki loto hotau ʻEiki mo Fakamoʻui. Ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. Sione ʻuluaki 12. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua ke ʻuhinga mālie ʻa hotau tangata ʻi loto pea mo e pau hotau makatuʻunga. Ko e pau ke tau maʻu ʻa Kalaisi he tui. ʻOku ʻikai tānaki ha meʻa ki he tui kia Kalaisi. Ko e ngāue lelei mo e hā fua ko e toki meʻa ʻoku fai he hili ʻetau maʻu e fakamoʻui ʻi he tui. Ka ʻoku ʻikai ke ha kau e ngāue lelei ki he fakamoʻui ʻo ha tangata ʻi he kamataʻanga e makatuʻunga pau ʻo e siasi pea mo e moʻui faka-Kalisitiane. Ko e talanoa fakaʻauha ki he tō e puleʻanga Pāpilone, talanoa kia Selemaia 51. Pea mahino ʻaupito pē, ʻe ʻikai ke lava ʻe Nepakanesa ʻo fakatokangaʻi e moʻoni, ko e talanoa motuʻa pē. Feinga Kingi Kōlesi ke ne hanga ʻo vakili pe ko e hā e vaivaiʻanga ʻo e fuʻu puleʻanga hau. Fai atu ʻosi e ngaahi taʻu ne toki ʻilo. Ko e hūʻanga ko ē ki loto Pāpilone naʻe hū he vahaʻa, ko e tānolo he vahaʻa ʻo e ongo vaitafe tālā ko ia ʻo Palesitaine ko ʻIufaletesi mo Taikilisi. Naʻa nau hū ai he naʻe ʻikai ke ha maʻuʻanga vai ʻa e fonua ʻi loto fonua, ka naʻe fakatafe atu mei. Pea naʻe pau ke hū ai ʻa Kōlesi koeʻuhi naʻe ʻikai ke ha taha leʻo. Ko e feituʻu pē naʻe taha, naʻe ʻikai ke ha sōtia ʻa Pāpilone naʻa na leʻo. Naʻe toki ʻā ki lotoa kuo kau pōʻuli ʻe Kingi Kōlesi mo ʻene kau sōtia ʻo ulungia ʻa Pāpilone. Pea ko e lea hisitōlia ʻoku pehē he toʻa ni ʻe Nepakanesa, tā kuo ʻilo ʻe he fili hotau vaivaiʻanga. Kāinga Tonga, tuku ke fakamanatu atu e meʻa ko ē. Kapau he ʻikai pau hotau makatuʻunga, ʻoku ʻilo e ngāue ʻa e fili he moʻui ʻa e tangata lotu. Pea ʻoku ou tui ko e pole mahuʻinga ʻe taha. Tokanga ʻaupito ki heʻetau langa ʻoku fai. Tokanga he ngaahi ʻēlia ko ē ʻe hanga ʻe he fili ʻo tauʻi ai koe pea mo au ʻo tau ulungia ai pea ʻilo ai ʻoku ikuna e fili, kae tuʻulungia e tangata ʻa e ʻOtua pea mo e siasi ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko he lotu Kalisitiane. Ko e ngaahi ʻēlia he siasi ʻoku fiemaʻu ke tau ʻā ʻaupito, he hū ʻa e fili ai. ʻI he taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa hū e fili he feituʻu ʻoku tau mālohi ai. ʻOku ne kumi e vaivaiʻanga ke ʻohofi ai kitautolu. Kumi e feituʻu ko ē ʻoku ʻikai ke tau ala tokanga ke mālohi ʻetau tokanga ki ai. Hangē pē ko eni, kapau ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he moʻui lotu, ʻe hū e fili ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he lau e folofola, ʻe hū mai e tēvolo ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he faʻa nofo fakataha mo e feʻofaʻaki, ʻe hū maʻu pē fili ke ne veuki ʻa e maʻumaʻuluta ke movetevete. ʻOku sio ki he meʻa ʻoku hangē, ʻa e taʻeʻofa, ʻa e ʻofa ke taʻeʻofa. ʻOku pehē pē, ʻa e mole fakatautehina e ʻofa. ʻA ia ko e ʻū meʻa ʻoku lava he fili ke ne tauʻi ʻa e tangata lotu mo e siasi ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo, ʻoku malava ke hoko pehē he talanoa e ʻaho ni. Ko hono ua, ko e mahuʻinga ʻo e langa ke tuʻu ʻo ʻoua ʻe holofa. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito. Fiemaʻu ʻaupito ke ko e langa, kuo pau ke pau hono makatuʻunga. Ko hono ua, fiemaʻu ke tuʻu ʻo ʻoua ʻe holofa. Ko e faʻahinga langa ʻoku pehē ni, ko e langa pē koloa ke tuʻu. ʻIkai ke fakakaukau e tangata langa mo e kakai tokolahi ia ke lele lōloa e tuʻu e langa. Ko e koloa pē ke fale. Ko hono fale ia. Kāinga Tonga, ko e moʻui faka-Kalisitiane ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fakaʻapē pe fakatamulu he fononga. Koloa pē ke langa. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he fili, ʻai pē ko e koloa pē ke pehē. ʻIkai. Ko e langa e moʻui faka-Kalisitiane ko e meʻa ʻoku pau ke fononga he vahaʻa taimi lōloa mo e piliote ʻo e moʻui ʻo aʻu ki he mate. ʻOku fiemaʻu ke tau ʻilo ʻe langa he ʻaho ni pea ʻe tuʻu he ʻaho ni ʻo aʻu ʻo taʻengata ʻa e meʻa ko e moʻui faka-Kalisitiane. Pea ko e tui ko e fononga naʻe fiemaʻu he ʻOtua. Sio ʻa Paula ʻilo ʻa e palopalema he siasi. Tokolahi e kakai ʻoku pehē tofu pē. Koeʻuhi ko e ʻikai pau e makatuʻunga. Ko hono fale ʻe taha, fakataimi pē langa e tokolahi. Tuku ke fakamanatu e lotu faka-Kalisitiane ke pau kiate kitautolu. Ko e moʻui faka-Kalisitiane pe ko e langa ʻo e siasi ko e ngaahi meʻa ʻoku fakataimi pē. Ko e meʻa ʻoku pau ke tau langa, pea tau fakapapauʻi ʻe tuʻu ʻo taʻengata ʻo aʻu ki he foki mai ʻa Kalaisi. Mou manatuʻi ko e siasi ko e sino tapu ʻo Kalaisi. ʻOsi tala mai pē, ka ʻi ai ha taha te ne maumauʻi. Ko e talanoa ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 16 ki he 17. ʻA e sino tapu. Ko e siasi ko koe mo au. Ko e ʻikai ko e ʻapi siasi. Ko e meʻa kehekehe ua. Pea ko e tui ko e pole mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni maʻa kitautolu. ʻUluaki, kuo pau ke pau e langa e makatuʻunga. ʻOku ʻi ai hono makatuʻunga. Ua, kuo pau ke tau fakapapauʻi he ʻikai holofa ʻe tuʻu maʻu. Fakapapauʻi ko ʻetau langa ʻoku fai ʻe tuʻu. Taimi tatau pē fakapapauʻi he ʻikai hoko ha ngaahi, ʻikai te tau fakaʻatā ha ngaahi meʻa ʻoku taʻemahuʻinga ke ne hanga ʻo veuki ʻa e mahuʻinga ʻe tuʻu ʻa e langa ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi ʻoku tau hanga ʻo fakamole ki hotau ivi, pea naʻa mo ʻetau moʻui ʻo ʻatā ia ke ne fai e ngaahi meʻa ko ē, pea ne hanga he ngaahi meʻa ko ia ʻo holoki māmālie ko ē ke tau fakatokangaʻi ʻa e tuʻu ʻa e tangata fakalaumālie ko e siasi ʻo e ʻaho ni. Tuku ke toe fakamanatu atu, ko e siasi ko e tangata fakalaumālie. Pea ʻoku tui ko e talanoa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Feinga Paula ke ne hanga ʻo fakaʻaliʻali e meʻa ʻe tolu ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e tangata fakalaumālie, tangata fakakakano, mo e tangata ʻo e matelie. Mou sio ki he ʻū meʻa mahuʻinga ko ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ʻo ʻilo pe ko fē fōtunga heni ʻoku tau fononga ai pea mo e siasi. Ko e tangata fakanatula, tangata fakakakano, tangata fakalaumālie. Natural, carnal, and spiritual. ʻA ia ko e faʻahinga eni ʻe tolu naʻe sio ʻa Paula ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi he siasi. ʻA ia ko e tangata fakanatula ko e tokotaha ʻoku teʻeki ke ne maʻu ʻa Kalaisi ko hono Fakamoʻui. Teʻeki ke pau e makatuʻunga ai. Tangata hono ua ko e tangata fakalaumālie. Ko e tangata kuo ne ʻosi maʻu ʻa Kalaisi, pau e makatuʻunga, pea langa ʻene moʻui. Ko e tangata hono tolu ko e carnal. ʻA ia ko e fakalea atu ko e Kalisitiane fakakakano. ʻOku pehē ni. ʻI ai pē taimi ʻoku te loto ke mālohi e kakano, kae vaivai e laumālie, ʻaho ʻoku te loto ke mālohi e laumālie, kae vaivai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ʻoku tuʻu ki fē moʻui e tokolahi. Veiveiua maʻu pē. Hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e pau, ko e fili e pau ko e veiveiua. Mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua ʻe fafanga ʻetau moʻui fakalaumālie pea mo e siasi ʻaho ni ke pehē. Ke kakano mo laumālie. Lahilahi ē, kae siʻisiʻi ē. Ko e ʻoku talanoa ʻeni ki he sino. Ke kai ko e mā mo e pane, ʻikai. ʻOku talanoa ki he ʻū meʻa ʻoku fafanga ki hotau tangata ʻi loto. Pea ko e tui ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ki he fononga e lotu, ke tau sio he ʻaho ni ko e hā e ʻepoki foʻou te ne lava solova e palopalema ko eni, kuo lauitaʻu e fononga mei he lotu faka-Kalisitiane. Ka ʻoku ʻikai ko ha poini eni ke tukuakiʻi e siasi. Ko e tui ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaho ni, ʻoku ʻikai tōmui ha siasi ke fakaakeake he moʻui faka-Kalisitiane. ʻOku ʻikai tōmui ha moʻui ke kamata foʻou mo Kalaisi. Ka ʻoku mahuʻinga ke ʻoua te tau vaʻinga ke faingamālie ke ʻatā ki he tēvolo, ke ne hanga ʻo taufaleʻi ʻetau fononga, ʻo mole ai pea fakamasiva ai ʻa e loto fale ʻo e lotu he ʻaho ni. Pea ko e tui ko e pole mahuʻinga ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki he ʻaho ni. Ko e masivaʻanga ʻa Pāpilone naʻe ʻikai hanau maʻuʻanga vai. Ko hono ua naʻe ʻikai ke ha leʻo ai. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko he talanoa. Ko e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomi e meʻa mahuʻinga ki heʻetau fononga. Kāinga Tonga. Ko e lea paletuʻa ʻoku ou tui ko e lea mahuʻinga ʻoku tau ala anga mo ia. Ko e hā ha faʻahinga fakaʻuhinga faka-Tonga ʻaʻau? Ka ʻoku ou tui ʻoku tulimui maʻu pē e fakakaukau he talanoa ʻa Selemaia vahe 17, veesi 5 ki he 7. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku falala kia Sihova, ʻio, ko Sihova hoto paletuʻa. Ko e fakakaukau, ʻoku monūʻia maʻu pē ha fāmili, ha siasi, ha puleʻanga, mo ha moʻui fakafoʻituitui, pea naʻa mo ha taki lotu, ʻoku falala ʻo lahi ange ki he ʻOtua ʻi ha toe meʻa. ʻOfa ʻo lahi ange ki he ʻOtua ʻi ha toe meʻa. Fakamahuʻingaʻi e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia taha he ʻOtua ʻi ha toe meʻa. Mou sio ki he fakakaukau e falala ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai fiemaʻu he ʻOtua ke konga ange ʻetau falala ki ai, mo ʻetau ʻofa ki ai, mo e fakamahuʻingaʻi e meʻa ʻoku ne mahuʻingaʻia ai, ʻikai, mo e taumuʻa e ʻOtua ʻoku mahuʻinga taha. Fiemaʻu he ʻOtua ke muʻomuʻa maʻu pē ʻū meʻa ko ia ʻi ha meʻa ʻa ha tangata. ʻO aʻu ki he siasi. ʻOku ou tui ko e pole ʻaho ni ʻoku ne ʻomi e meʻa ko ia. Ko hono ua, ko e langa, ko e meʻa ʻoku fai ia ʻe he tufunga langa. Fakatokangaʻi ʻa e meʻa mahuʻinga ko eni kāinga Tonga. Ko e moʻui ko e meʻa ʻoku pau ke langa. ʻUluaki, pau ke pau e makatuʻunga. Fakapapauʻi he ʻikai holo fakaetuʻu. Hono ua, ko e langa ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he tufunga langa. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he kau tama ko ē he tafaʻaki. Ko hono taha ke mahino ange, ko e kau ngāue leipa ko e nima ngāue. Ko e tangata ko ē, ko e mastermind ko ē ʻo e ngāue, ko e tangata mahuʻinga, ʻa e tangata ko ē, ko e builder. ʻA ia ko e tangata tufunga māʻolunga ai. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ʻaupito e langa ki heʻetau fononga pē. Ko e langa ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku fakalea heni ʻe Paula he ngaahi veesi 11, 12, ʻoku ʻi ai e ʻū konga pē. Ko kimoutolu, ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. ʻOsi pea toe pehē mai ʻa e ʻaposetolo. Ko kimoutolu ko e fale ʻoku langa ʻe he ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga ʻo ʻetau moʻui. Ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, pe ko e ngoue vaine ʻa e ʻOtua. Ko e fale ʻoku langa ʻe he ʻOtua. Kapau ko e fakakaukau ia ʻetau mahuʻinga pē ke tau ʻilo e stage hono ua. Ko e langa ko e meʻa ʻoku fai ia ʻe he tufunga langa pe ko e ʻOtua. ʻO fēfē? Ko e fetaulaki ʻa e langa mo e leʻo ko e meʻa mahuʻinga. Fakatokangaʻi e meʻa mahuʻinga ko eni, ʻa e sio ʻa Paula ki he meʻa naʻe vaivai ai e fononga ʻa e siasi. Sio ʻa Paula ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi he moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi. Sio ʻa e ʻaposetolo fiemaʻu ke fakatonutonu ʻa e fononga mo e tāketi ʻa e siasi ko eni Kolinitō. He ko e siasi ʻiloa ʻaupito ia. ʻOku ou tui ʻikai ke u toe lave he puipuituʻa e siasi ni, ʻosi ʻuhinga ʻiate koe, ka tau hū ki he talanoa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Hangē naʻa ku lave ki ai, ko e fetaulaki ʻa e langa mo e leʻo mahuʻinga ʻaupito. Ko Sihova ʻoku ne fai ʻa e leʻo, ko Sihova pē ʻoku ne fai e langa. Saame 127 talanoa ki ai. Kapau he ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau kapau he ʻikai kau ʻa Sihova. Ko e pehē ko e ʻikai kau pea mahino ia, hūfanga he fakatapu, ʻoku hangē ha tama leipa hae ia ki he tama tufunga. Ko e fakalea ko ē hono ʻuhinga ʻo Saame 127, kapau he ʻikai langa. Hono fakalea ko e tokotaha ʻoku ne fai ko ē ʻa e langa. Ka ko e tama leipa hae ia. Kapau he ʻikai langa ʻe Sihova mo leʻo ʻe Sihova ʻa e ʻātunga pē kau. So, ʻoku ongosia ʻātunga, ko e fakalea ʻa Saame 127. Ko e fakakaukau mahuʻinga ia, kapau ko e langa ko e meʻa ʻoku pau ke fai ʻe he ʻOtua pe ko e tufunga, ko e tama tufunga, ko e tama ko ē ʻoku mahuʻinga taha he langa, ko e fetaulaki ko ē ʻa e langa mo e leʻo ko e meʻa ʻoku fai ʻe Sihova. Ko e taimi ʻoku na fetaulaki ko e fai ia ʻe koe mo au. ʻE he kakai ʻo e siasi, ko e kau Kalisitiane ʻo e ʻaho ni, ko e pēpē fakalaumālie. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua heʻeta moʻui. Fakaʻatā maʻu pē ke ta ʻilo, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he makatuʻunga pe ko Kalaisi heʻeta moʻui. Ko e taimi ʻoku fetaulaki ai e langa pea mo e leʻo, ko Sihova ʻoku ne fai ʻa e leʻo mo e langa. Saame 127, talanoa ki ai. Talanoa ki ai mo 1 Kolinitō vahe 3 veesi 2, he talanoa ʻo e efiafi, ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomi e fakakaukau mahuʻinga ke tau fononga ki ai kāinga. Ko e talanoa ʻiloa ʻaupito he hisitōlia pea ʻoku ou tui ko e pole fakaʻosi ʻetau fononga ʻi he moʻui faka-Kalisitiane he talanoa ʻo e ʻaho ni. Tokua ko e tala ʻo Sikemi ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko e lea Sikemi ʻoku ʻuhinga ko e funga uma. Ko e lea Sikemi ʻoku ʻuhinga ia ko e funga uma. ʻA ia ʻoku ne ʻomi e meʻa ko eni kiate kitautolu. Naʻe mahino ʻaupito ki he ʻOtua he fononga Fuakava Motuʻa. Naʻe mahino ki he hako ʻo ʻEpalahame. Ko e uma ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻave holo kinautolu ʻi he hikihiki tēniti mei he kuonga ʻo e kau pēteliake ʻo aʻu mai kia ʻEpalahame. Naʻe ʻosi ʻuhinga pē kia ʻEpalahame ia. Naʻe ʻikai ko hono uma, pe ko e hako noa, pe ko hai fua e kamataʻanga. ʻO tukuʻau ko e faʻahinga tangata mei he tohi Sēnesi, mei he fakatupu meia ʻĀtama. Kae fai mai pea toki mahino ki he toʻa ni. Pea ko e fakakaukau ia ki he feituʻu ko Sikemi. Talaange pē, ko e lea Sikemi ʻoku ʻuhinga ia ko e funga uma. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, ko e langa ʻoku tau fai tau ʻilo, ko e funga uma ʻo hai ʻoku falala ki ai ʻeta moʻui fakafoʻituitui. Naʻa ku lave ʻanenai ki he lea tuku naʻe fai ʻe he palēmia ʻiloa ko ia fonua hau ko Pilitānia, Winston Churchill. I have found another life between your arms. Ko e ʻaho ni, ko e fakatalanoa mahuʻinga ia ʻo e talanoa ki he hisitōlia ʻo Sikemi. ko e funga uma. ʻOku ou tui kāinga ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e langa ʻoku tau fai ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo. Ko e moʻui faka-Kalisitiane ko e meʻa ia kuo pau ke langa ia. ʻIkai ko ia pē ko e langa ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua pe ko e tokotaha tufunga pau. Mahuʻinga ke tau ʻilo ʻoku fetaulaki ʻa e leʻo mo e langa koeʻuhi ko Kalaisi. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku fai ʻe ha tangata. Kapau ʻe lava ʻe Sīsū Kalaisi ʻo fai hano teuʻi ʻeta moʻui, ʻo ne nima ki ha kakai matuʻotuʻa ke liunga e meʻa ko ia heʻeta moʻui. Pea ko e fakakaukau ko ē naʻe fai ko ē he Mātiu vahe 4. Mou ō mo muimui ʻiate au pea te u ngaohi kimoua ke mou hoko ko e toutai tangata. ʻOku ou tui ko e pole ʻo e